Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Малтанах официаллӑ хроника. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев нарӑсӑн 26-28-мӗшӗсенче Кӑмра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерни пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Паян вӑл Севастопольте хула ертӳлӗхӗпе тӗл пулчӗ. Унта пирӗн республика пурнӑҫӗпе тата экономикипе паллаштаракан презентаци иртрӗ. Икӗ регион хушшинчи ҫыхӑнусен йӗркелекен килӗшӗвӗ те алӑ пусрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Севастопольте ҫар хӗсметӗнче тӑракан чӑваш салтакӗсемпе тата диаспора элчисемпе тӗл пулчӗ. Паян чаплӑ лару-тӑрура Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствине ялав пачӗҫ. Ҫав ятпа Шупашкара оперӑпа балет театрне чӑваш полицийӗн элчисем, ветерансем, шалти ӗҫсен органӗсен сотрудникӗсен ҫемйисем пуҫтарӑнчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ларӑва хутшӑнмашкӑн килнӗ Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерствин департамент ертӳҫи Александр Авдейко генерал-лейтенант Владимир Путин президент грамотине вуласа пачӗ. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин ялавне унӑн ертӳҫине, полицин генерал-майорне Сергей Семенова алран тыттарчӗ. Вӑл хӑй те ертсе пыракан мӗнпур йыш ячӗпе ҫак чыса тивӗҫме май килнӗшӗн Мускав хӑнине тав турӗ. Чаплӑ ларӑва хутшӑнакансен умӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев тухса калаҫрӗ. Кирек мӗнле улшӑну пулсан та полици ӗҫченӗсемшӗн пӗрремӗш вырӑнта присягӑна пӑхӑнса халӑх хӑрушсӑрлӑхӗшӗн тӑрӑшасси пулать, терӗ Юрий Егорович. Тухса калаҫакансем пурте саккунлӑхшӑн пурнӑҫне шеллемен йӗрке хуралҫисен умӗнче пуҫ тайса министерствӑн ҫӗнӗ ялавне куҫ пек упрасса шаннине пӗлтерчӗҫ. Ҫак кунсенче Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Улатӑрти хула депутачӗсемпе тӗл пулчӗ. Канашлура хула администраци пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Татьяна Ежова Улатӑра ҫӗнетмелли комплекслӑ инвестици программи ҫинчен каласа пачӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ку тӑрӑхра пурӑнакан ҫынсене хӑтлӑхсемпе тивӗҫтересси, пурнӑҫ пахалӑхне ӳстересси. Инфраструктура тытӑмне кӑҫал малалла аталантарма палӑртнӑ. Промышленноҫ предприятийӗсем пирки те сӑмах тапратрӗҫ. Экономикӑри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр вӗсем ҫӗнӗ таварсем кӑлараҫҫӗ. Пысӑк хӑватлӑ технологисемпе анлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Строительствӑпа, архитектурӑпа, коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене те асӑнмасӑр хӑвармарӗҫ. Ҫавнашкал тӗл пулусем ирттернин витӗмӗ пур теҫҫӗ хула депутачӗсем. Улатӑрта пурӑнакансем сисӗнмелле ватӑлни те никамшӑн вӑрттӑнлӑх мар. Ҫамрӑксем хуланалла талпӑнаҫҫӗ. Вӗсене кунта хӑварма тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа, хӑтлӑхпа усӑ курмалла. Ҫулсене юсас, ӗҫсӗрлӗхе пӗтерес енӗпе программӑсем йышӑнасси пирки те калаҫу пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина Улатӑр телевиденийӗ ӳкернӗ. Шупашкар хула администрацийӗнче нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсассипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе хӗрӳ лини ӗҫлеме пуҫланӑ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енре ку енӗпе ятарлӑ программа 2014 ҫулхи раштав уйӑхӗнче хута кайрӗ. Хула ертӳҫисем ҫынсене уйрӑмӑн йышӑннӑ тата вӗсемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра капиталлӑ юсав программи пурнӑҫа кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем нумай ҫуралаҫҫӗ. Чылай чухне ҫынсем мӗншӗн тӳлемелли пирки пӗлмеҫҫӗ, тӳлевшӗн комисси укҫи пысӑк пулнипе кӑмӑлсӑр. Юсав ӗҫӗсене ирттерессине 30 ҫултаран кӗтмелли те ыйту ҫуратать. Тата регион операторӗ пулма мӗншӗн шӑпах ҫак компание суйласа илнӗ-ши? Ӑнланмалӑха пӗтермешкӗн ӗнтӗ Шупашкар хула влаҫӗсем хӗрӳ лини йӗркелес тенӗ. Тунти кунсерен 15 сехетрен тытӑнса 17 сехетчен 64 22 16 номерпе шӑнкӑравласан строительство министерствин специалисчӗсем хуравлаҫҫӗ. Ытлари кунсерен тата юн кунсерен 8 сехетрен тытӑнса 17 сехетчен 23 42 31 номерпе сирӗн ыйтусене Шупашкарӑн ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн специалисчӗсем кӗтеҫҫӗ. Эрнекунсерен 8 сехетрен тытӑнса 17 сехетчен 23 50 63 телефонпа хула администрацийӗн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх секторӗн специалисчӗсем лантраҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫулталӑк тӑршшӗпех Чӑваш Республикинче умлӑ-хыҫлӑ темиҫе ача пахчи уҫӑлчӗ. Халӗ вара Шупашкар хула строительствин канашӗнче ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклесси ҫинчен калаҫма пуҫларӗҫ. Пӗлтӗр Шупашкарти Гладков урамӗнчи микрорайонта ҫӗклеме палӑртнӑ ҫӗнӗ шкул проектне суйласа илме аукцион йӗркеленӗ. Архитектурӑпа хула строительствин управленийӗ ҫакӑнта 1100 ача вӗренмелли пӗлӳ керменӗ тума тӗллев лартнӑ. Тупӑшура «Стройпроект» холдинг фирма хӑйӗн проекчӗпе ҫӗнтерме пултарнӑ. Вӗсем унта вӗренӳ класӗсемсӗр пуҫне икӗ спортзал тата бассейн тума шутласа хунӑ. Пӗр класра 25 ача вӗренмелӗх вырӑн тӑвасшӑн. Анчах ҫамрӑк архитекторсен шутласа хунӑ ӗҫӗ нумай ыйтусем ҫуратрӗ. Машина лартмалли лаптӑкран пуҫласа вӗренӳ корпусӗ. ҫурчӗсем мӗнлерех вырнаҫни таранах. Шкул ҫуртне лартмалли вырӑнӗ те меллех мар, мӗншӗн тесен уйӑрса панӑ лаптӑк нумай хваттерлӗ ҫуртсемпе Лакрей вӑрманӗн ҫырмисен хушшинче вырнаҫнӑ. Проектпа ӗҫлемелли пайтах тесе йышӑнчӗҫ. Ларура тата тепӗр пӑхса тухнӑ ыйту хулари музыка училищипе ҫумӑн Лебедев ячӗллӗ интернат шкулӗн пултаруллӑ ачисене валли хушма ҫурт тӑвасси. Ҫак проектпа та ӗҫлесе пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Ваккӑн сутакан компанисен Раҫҫейри ассоциацийӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакӗсене пӗр шайра тытса тӑма йышӑну тунӑ. Апат-ҫимӗҫ списокне хӑйсем йӗркелеҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин экономика министерстви ҫакӑн пек ӑнлантарса парать. Паянхи кун пирӗн министерство суту-илӳ организацийӗсен тытӑмлӑхӗсемпе япала хакӗсене ӳстерес мар енӗпе питӗ ҫывӑх ӗҫлет. Калӑпӑр, апат-ҫимӗҫ таварӗсем ҫумне хушма хаксем, наценка теҫҫӗ-ха ӑна, чакарасси пирки калама пулать ҫакна. Чылайӑш суту-илӳ организацийӗсем пӗлтӗр ҫав наценкӑна 30% тунӑ пулсан, паянхи кун чи кирлӗ апат-ҫимӗҫ продукчӗсем ҫине 10-20% таран чакарчӗҫ. Тӗслӗхрен, Магнит магазинта ҫӑнӑх ҫине ҫав наценка 26% пулнӑ пулсан, халӗ 6%, тип ҫу ҫине 16% тунӑ пулсан, халӗ 3% тӑваҫҫӗ. Хамӑрӑн Чӑвашри суту-илӳ тытӑмлӑхӗсене илсен, калӑпӑр, Санар текен лавккасене лавккасенче суту-илӳ хушма хакӗ 20 процентран иртмест. Кашни кун ҫимелли апатсене ҫӑкӑр, сӗт, чӑх ашӗ ҫине 10% кӑна тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне магазинсенче хӑш-пӗр япаласен хакӗсене чакарса сутмалли акцисем ирттермелли пирки чылай пулмасть суту-илӳ организацийӗсен хуҫисемпе тӗл пулса калаҫнӑччӗ. Паян вара кун пек акцисем чылай лавккасенче ирттереҫҫӗ. Пирӗн республикӑра чи пысӑк федераллӑ магазинсен тытӑмлӑхӗсем Лента, Магнит, Пятерочка, Метро. Вӗсен Аккорд текен Раҫҫейри пӗрлешӗвӗ ӗнер хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ продукчӗсем ҫине хаксене икӗ уйӑх таран ӳстермесси ҫинчен телевидени урлӑ пӗлтерчӗҫ. Паянхи кун ку хыпара Метро суту-илӳ комплексӗ ҫирӗплетрӗ. Ку комплексра 13-мӗш февральтен пуҫласа 13-мӗш апрельччен ҫӑкӑр, сӗт, парне, макаронсем ҫине хаксене ӳстерместпӗр тесе шантарчӗҫ. Ытти магазинсен тытӑмлӑхӗсем те ҫывӑх кунсенче ҫакӑн пек лайӑх хыпар пӗлтерессе шанса тӑратпӑр. Ҫулсене яланах вӑхӑтра пӑхса тӑмалла. Темӗнле ҫанталӑкра та ҫул-йӗр ӗҫченӗсен туса ирттермелли ӗҫ туллиех. Ҫуркунне ҫитес умӗн вӗсем мӗнле ӗҫсем туса ирттерни ҫинчен пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлсе килчӗ. Юр ҫуса тӑнӑ вӑхӑтра ҫул-йӗр ӗҫченӗсен талӑкӗпех ӗҫлеме тивнӗ. 150 техника таран ӗҫленӗ. Нумаях пулмасть ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксене юсама пуҫланӑ. Бетонпа асфальта сарнӑ чухне усӑ куракан минераллӑ хутӑш урамра 10 градус сивӗ таран пулсан та ӗҫлеме май парать. Лайӑх ҫанталӑкра 20-25 тӑваткал метр лаптӑк юсаҫҫӗ. Малтан долбить тӑватпӑр компрессорпа, унтан продувать тӑватпӑр, кайран хӗртетпӗр, типӗтетпӗр. Вара бетонпа хӗррисене, лакӑмӗсене ярса тухатпӑр. Вара холодный асфальт хуратпӑр. Хунӑ хыҫҫӑн якатса кӗреҫепе майласа кайран виброплитапа катать туса тухатпӑр. Йӗри-тавра шыв ан кайтӑр тесе хӗррисене бетонпа обрабатывать тӑватпӑр. Ҫул ӗҫченӗсем ирӗлекен юра тасатма пуҫланӑ. Техникӑпа ҫул хӗррисене тасатаҫҫӗ. Ал халӗн ӗҫлемелли те самаях. Ҫӗр ишӗлме пуҫланипе те ҫулсем ванаҫҫӗ. Ҫурхи ейӳ пуҫланӑ май шыв пӑрӑхӗсене уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ май обочина халь тасатса шыв ан пултӑр тесен, шыв ан пултӑр ҫул ҫинче шыв пулчӗ тӗк ҫул ванса пырать. Вӑхӑтра тасатсан шыв отводить тумалла. Паян хӑвӑрах куртӑр, халь ӑшӑтса пырать ҫанталӑк, кӑнтӑрларан шыв отводить тума пуҫлатпӑр. Кӑнтӑрлаччен урок ӗҫсене туса пытӑмӑр ӗнтӗ. Ҫула пӑхса тӑма ятарлӑ автоматика тытӑмне хута янӑ. Республикӑра ҫул-йӗре тӗрӗслекен ҫичӗ пост ӗҫлет. Вӗсем сывлӑшӑн ҫул ҫинчи шуса пыраслӑх температурӑсене, машинӑсен ӳсӗмӗ мӗнлерех пулнине Чӑваш ҫулӗсен управленин диспетчерӗсен службине пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. ГЛОНАСС спутник системипе ҫул ҫинче ӗҫлекен техникӑна тӗрӗслеме май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Николай Яковлев. Мӗн каласси пур ӗнтӗ, паян ҫӗр ҫинче ӗҫлекен, шел те, питӗ сахал. Ӳркенмен ҫын вара унта та укҫа тума пултарать. Пирӗн ушкӑн Куславкка районӗнчи Куснар агрофирмӑна ҫитсе килчӗ. Ял ӗҫченӗсем кӑҫалхи ҫуракие хатӗрленеҫҫӗ. Куславкка районӗн ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен тӗп специалисчӗ Алексей Андреев пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ чи хӗрӳ тапхӑр ҫитсе пырать. Кӑҫал пирӗн 11 пин ытла яхӑн ҫурхи культурӑсене акмалла. Ҫав шутра 7 пин ҫур тыр-пул тӗш культурисене, 900. 90 гектар ҫӗрулми, 58 гектар пахча-ҫимӗҫ культурисем, виҫипене яхӑн ытла техническийпеле кормовой культурӑсем те пӗрӗнте. Куславкка районӗнче юлашки вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗнчи ҫамрӑк кадрсем нумайланнӑ. Александр Клементьев 12-мӗш ҫул ӗнтӗ ҫуракине хатӗрленет. Республикӑри 50 чи лайӑх хуҫалӑхсен шутне кӗрет. Ку хуҫалӑха вӑл 2003-мӗш ҫулта пуҫласа янӑ. Ҫавӑнтанпа кунта хуҫалӑх ертӳҫи пулса ӗҫлет. Куснарта тыр тата ҫӗрулми акса ӳстереҫҫӗ. Ҫуллен тӗш-тырӑ лаптӑкӗ 2000, ҫӗрулмин 200 гектара яхӑн йышӑнать. Агрофирмӑри техника паянхи кун ыйтӑвӗсене тивӗҫтерет. Вӑл нимӗҫсем туса кӑларни. Куснарсем Голланди технологийӗпе ӗҫлеҫҫӗ, конвейерсем ҫӗрулмие тасатма, сахал ҫынна ӗҫлеттерме май параҫҫӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи Итали фирмипе ҫыхӑнса ӗҫлет. Нумай пулмасть вӑл Болоньӑна ял хуҫалӑх куравне кайса килнӗ. Техника пирӗн ӗнтӗ ытти хуҫалӑхсенни пекех тракторсем, комбайнсем. Ҫӗрулмине эпир алӑпа кӑлармапӑр, веҫ комбайнпа кӑларатпӑр. Ӗҫлеҫ складра техникӑсем веҫ механизированный пирӗн, алӑпа эпир суйламапӑр пӗрре те веҫ техника суйлать. Ҫӗрулмине веҫех хамӑр лартса ӳстернӗ ҫӗрулмине шӑварма тӑрӑшатпӑр. Шӑвармалли техникисем веҫ туяннӑ эпир, веҫ пур пирӗн. Туса илнӗ продукцие куснарсем Хусана, Шупашкар элеваторне сутаҫҫӗ. Ыраша Саратова та ӑсатнӑ. Хуҫалӑх тухӑҫӗ ӳснӗрен пӗлтӗр 6000 тонна вырнаҫмалӑх пахча ҫимӗҫ управӗ тунӑ. Кӑҫал ун ҫумне тепӗр пӳлӗм тума пуҫланӑ. Унта пин тонна вӑрлӑхлӑх вырӑн пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Дача хуҫисем тата тепӗр виҫӗ ҫул хӑйсен пурлӑхне ҫӑмӑллатнӑ мелпе регистрацилеме пултараҫҫӗ. Вӑхӑт пур-ха, ыйтусем вара ҫав-ҫавах нумай. Ун пирки тӗплӗнрех Росреестр ирттернӗ хӗрӳ линире каласа пачӗҫ. Алло, здравствуйте. Я насчет дачной амнистии хочу вопрос вам задать. Да, пожалуйста. Ыйтусем ытларах ҫӗр пурлӑхне регистрацилессипе ҫыхӑннӑ. Харпӑр ҫурт хуҫисен те хальтен ҫӑмӑллатнӑ меслетпе усӑ курса документсене пама май пур. Ҫӗр лаптӑкӗсене, пурӑнмалли ҫурт-йӗре, гаражсене регистрацилемелле. Халӗ пӗр купа документ пухса тертленмелле пулмӗ. Ун валли заявлени ҫырмалла, паспорт, ҫӗр хучӗсем пулмалла. Чӑваш Енри Росреестр управленийӗ 2014 ҫулта 16 000 ҫурт-йӗр объектне шута илнӗ. Вӗсен ытларах пайӗ харпӑр ҫуртсем. Патшалӑх Думи ҫавӑн пекех пурӑнмалли ҫурт-йӗре приватизацилес ыйтӑва та пӑхса тухнӑ. 2016 ҫулччен ҫак тапхӑра тӑсма палӑртнӑ. Шупашкарти 14-мӗш шкул кадечӗсем иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Самарӑри асӑну парадне хутшӑннӑ. Ҫакна халӗ ятарлӑ медальсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. 1941 ҫулхи чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Куйбышев хулинче Октябрь революцийӗ 24 ҫул тултарнӑ ятпа парад иртнӗ. Вӑл вӑхӑтра Самара хулинче Совет Союзӗнчи республикӑсен ертӳҫисем пуҫтарӑннӑ. Ҫак пулӑма асра тытса «Единая Россия» парти Самарӑра асӑм парачӗ йӗркеленӗ. Унта Атӑлҫи федераци округӗн кадечӗсем те хутшӑннӑ. Вӑл шутра Шупашкарти 14-мӗш шкулти 50 кадет. Парад ӑрусен ҫыхӑнӑвне палӑртать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – халӑхсен туслӑхне сыхласа хӑварасси, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсен ячӗсене асра тытасси. Кӑҫалхи парада Крымпа Севастополь Раҫҫей йышне кӗнине халалланӑ. Яшсемпе хӗрсем паян та Самар хулине курса ҫӳренине, музейсенче пулса курнине каласа параҫҫӗ. Парада хутшӑнакансене кашни ҫулах асӑнмалӑх медальсем параҫҫӗ. Чӑваш Енри кадетсем вӗсене паян та алла тытма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Николай Яковлев. Пирӗн Чӑваш Республикинче спорта юратман ҫын юлман та пулӗ уйрӑмах ялта пурӑнакан ҫамрӑксем ҫинчен ҫапла калама май пулать. Комсомольски районӗнчи яш-кӗрӗм акӑ хӑйӗн вӑйӗпе спортзал уҫса сывӑ пурнӑҫ йӗркине аталантарма тӗв тунӑ. Янкассинчи ҫамрӑксем пушӑ вӑхӑта ахаль ирттермеҫҫӗ. Футбол, волейбол тата хоккей вӑййисемпе туслӑ вӗсем. 2012 ҫулта Александр Евграфов юлташӗсемпе тата ялта пурӑнакансемпе пушанса юлнӑ тӑванӗсен килӗнче хӑтлӑ спортзал уҫнӑ. Ҫавӑнтанпа вара ҫамрӑксем ирӗклӗ кӗрешӳпе тата бокспа ҫывӑхрах паллашнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑк ачасем эрех ӗҫсе пирус туртса аташса ан ҫӳреччӗр тесе, туслӑ пурӑнччӑр тесе ҫак спортзала тума шутларӑмӑр. Мӗншӗн тесен халь пӗтӗм ача компьютер умӗнче, а спортзал ӗлӗкренпех пӗтӗм ачана туслантарать, вӑйлӑ дух парать и пӗрле пурӑнма вӗрентет. Ҫывӑхри ялсенчи яшсем те пысӑк кӑмӑлпах килеҫҫӗ кунта шӑм-шака ҫемҫетме. Паллӑ боксер Федор Емельяненко пек пуласшӑн вӗсем. Мӗн кирлине ҫамрӑксем хӑйсен укҫипе туянса пӗтӗмпех вырнаҫтарса лартнӑ. Чӑн-чӑн спортзал валли пӗтӗмпех пур. Урайне гимнастика мачӗсем сарнӑ, бокс валли грушӑсем тата ытти тренажер хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑн пек тӑрӑшса хатӗрленсен тӗрлӗ шайри ӑмӑртусемпе ҫӗнтерӳсем паллах вӗсен малашне пулӗҫ. Ку вӑхӑт ыйтӑвӗ ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа хальхи вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Эфирте тепре пуличчен.